keta hahi'i lai ema ida, molok rona ninia liafuan, ne'e mak sei koko ema sira. Maromak futar lia. Agradese ba Maromak. Lia husi São Paulo nia surat ba sarani sira iha Korintu. Maun-alin sira, iha loron ikus ita-nia isin ne'ebé bele dodok sei la dodok. Ita-nia isin ne'ebé sei mate sei la mate. Iha loron ne'e mak sei tuir loos Eskritura. Mate sei lakon, mate, buat ó manán iha ne'ebé? Maibé ó-nia besi-kro'at mak pekadu, pekadu nia kbiit mak lei. Maibé fó agradese ba Maromak ne'ebé halo ita manán, hodi ita Na'i Jesus Kristu. Nune'e maun-alin sira, imi fiar metin nafatin ba badinas liután hodi kaer Na'i nia knaar. Imi hatene ona katak ita Na'i Futar oin, imi-nia haka'as an folin buat ida. Maromak futar lia. na'in-rua sei la monu hotu iha rai-kuak ida. Eskolante labele liu fali mestre. Maibé eskolante estuda di'ak sei sai hanesan mestre. Tan sá mak ó haree du'ut musan iha ó-nia maluk nia matan, maibé ó la haree ai-baluk iha ó-nia matan rasik? Oinsá mak ó bele dehan ba ó-nia maluk: Maluk, ó husik ha'u hasai tiha du'ut musan husi ó-nia matan, maibé ó la haree ai-baluk iha ó-nian? Laran-makerek, hasai tiha ai-baluk husi ó-nia matan, mak ó bele haree mós atu hasai du'ut musan husi ó-nia maun-alin nia matan. La iha ai-hun di'ak ne'ebé fó fuan aat, ne'e mós la iha ai-hun aat ne'ebé fó fuan di'ak. Ai-hun atu di'ak ka aat, ema hatene husi nia fuan. Ema lakohi ai-fuan figu ka ai-fuan uvas husi ai-tarak. Ema ne'ebé di'ak hasai buat di'ak husi di'ak hirak ne'ebé haloot iha nia laran. Ema ne'ebé aat hasai buat aat husi aat hirak ne'ebé haloot iha nia laran. Basá ibun dehan sai buat ne'ebé nakonu iha nia laran. Lia Maksoin. Maluk sarani doben sira, mak ha'u hadomi Kristu. Ohin ita iha ona domingu dawalu, anu C nian iha tempu komún. Semana ne'e ita tama mós ona iha tempu Kuarezma, hahú ho kuarta-feira ahi-kadesan nian. Jesus normalmente, kuandu hanorin públiku, i mós hakarak halo krítiku ba ema farizeu sira-ne'e, nia uza ai-knanoik. Para atu halo ema bele iha kapasidade hodi bele interpreta ba ai-knanoik sira ne'ebé nia dehan, hodi halo autokrítiku ba ema ida-idak nia an iha nia moris. Ohin ita rona, Jesus aprezenta ai-knanoik tolu ne'ebé importante. Primeiru nia dehan, matan-delek ida bele dada matan-delek ida seluk? Sira la monu hotu iha rai-kuak. Ai-hun ida ita hatene, ai ne'e di'ak ka to'os ne'e di'ak, ita tenke hatene husi nia fuan. Han lai ai ne'e nia fuan, koko lai ai ne'e venenu ka lae, ai ne'e midar ka lae, ai ne'e iha vitaminas ka lae, mak ita foin hatete katak ai ne'e di'ak. Liuhusi ai-knanoik ne'e Jesus hakarak hanorin nia eskolante sira no mós ba ema sira hotu ne'ebé maka rona nia. No hakarak mós atu kritika ema farizeu sira kona-ba dispozisaun ita-nia fuan laran. Fuan ne'ebé loos, fuan ne'ebé moos iha Maromak nia futar oin. Fuan ne'ebé nakonu ho domin no laran metin iha Nai Maromak nia kiaun. Harapan akan bimbingan Tuhan. Hope for God's guidance in our life. Jesus fó hanoin ita katak ema matan aat ka delek labele gia ou dada ema matan delek ka matan aat sira seluk. Ida-ne'e atu fó hanoin mai ita katak Ita tenke uluk liu simu roman husi Nai Maromak antes ita bele gia ema seluk iha mundu ohin ne'ebé nakonu ho obstákulu. Ema wa'in mak tau laran metin iha sira-nia kbiit, iha sira-nia podér. I mós tau sira-nia konfiansa ba giaun mundu nian ne'ebé dala wa'in engana. I dala wa'in lori ba diresaun ka dalan ne'ebé sala. Maibé Nai Maromak nunka husik ita la'o iha nakukun laran. Nia fó mai ita nia liafuan nu'udar ahi-oan, nu'udar lámpada, nu'udar roman iha ita-nia hakat sira, iha ita-nia dalan, iha ita-nia pasu. Salmista iha kapítulu 119, versíkulu 105, nia fó nia espresaun ida ne'ebé furak liu kona-ba oinsá Maromak nia futar liafuan sai roman iha ita-nia moris. No Espíritu Santu nu'udar giaun auténtiku ne'ebé loloos iha ita-nia moris, iha moris ida-ne'e. Nai Futar Liafuan konvida ita nafatin hodi kaer metin ba esperansa, ou laran metin iha Nai. Keta haluha, tinan ida-ne'e tinan grasa, tinan jubileu, ne'ebé dedika ba esperansa, esperansa nunka saudade. Ita-nia esperansa ba Maromak sempre hetan resposta. Iha Maromak ita hetan buat hotu ne'ebé ita hein. Moris ida-ne'e nakonu ita ho obstákulu oioin. Maibé iha kada difikuldades no obstákulu, Nai nunka abandona ita. Nia hamahan no gia ita ho nia domin, no nafatin prepara solusaun, fó ba ita dalan, fó ba ita alternativa para atu bele solusiona ita-nia problema. Mas maluk doben sira, problema mak ida-ne'e. Ita bá iha nia ka lae? Kuandu ita hasoru problema, ita bá iha nia ka lae? Ita fó tempu para atu rona nia futar lia ka lae? Atu medita nia liafuan ka lae? Mas dala wa'in lae. Dala wa'in ita soe ita-nia tempu barak liu ba buat sira ne'ebé inútil. Ita fó ita-nia tempu liu ba ita-nia HP ne'ebé dala wa'in ita scroll buat sira ne'ebé inútil. Ita la tama para tama iha Google atu buka Sagrada Eskritura ka liafuan sira ne'ebé fó ba ita esperansa. Liafuan sira ne'ebé inspira ita-nia moris ne'ebé la'o iha dalan Maromak nian, mas dala wa'in lae. Ita tama para ita trata malu, ita haree tolok no buat porkaria sira ne'ebé mak loroloron tau iha média sosiál, maibé ita nunka ouve, ita halo balun halo karik. I dala wa'in ita husik hela buat sira di'ak ne'ebé maka iha mós média sosiál ne'ebé presiza ita konsumu para atu hametin liután ita-nia fé. Jesus mós dehan, ai-hun ida ita koñese husi nia fuan, hanesan ohin ha'u dehan. Se ita haree ai-hun ida ita la dehan katak nia di'ak, sei ita koko, ita esperimenta nia fuan ne'ebé ita hatene katak nia midar, ka nia gostu, ou nia vitaminas iha para atu fó benefísiu ba ita-nia isin. Fuan ne'ebé di'ak, fuan ne'ebé moos, sei rezulta hahalok ou liafuan ne'ebé di'ak. No fuan ne'ebé nakonu ho domin Maromak nian sei haroman sai domin ne'e ba ema seluk. Domin Maromak nian mak transforma ita-nia fuan ne'ebé toos sai mamar. Maluk doben sira, se ita la besik Maromak, ita-nia fuan toos. Se ita la rona Maromak nia futar lia, ita difisil atu fó perdaun ba malu. Maske ha'u-nia feen, maske ha'u-nia la'en, maske ha'u-nia oan, maske ha'u-nia maun-alin rasik, mai maluk sira, se ita dook husi Maromak, se ita la rona nia futar lia, oinsá atu bele hamamar fuan ne'ebé toos sai fuan ne'ebé mamar, sai fuan ne'ebé hatene hadomi, sai fuan ne'ebé hatene fó perdaun. Husi egoízmu sai fuan ne'ebé hatene sakrifika an ba ema seluk ninia di'ak. Maluk doben sira, Jesus mós dehan, hasai ai-baluk husi ó-nia matan, hafoin ó bele haree moos hodi hasai lulik musan husi ó-nia maun-alin nia matan? Dala wa'in ita fasil atu julga ema seluk, sein haree ita-nia frakeza rasik. Ha'u hanoin ita-nia amu kardeál, nia, ha'u repete dala ida ka dala rua ona, nia sempre dehan ema sira ne'ebé gosta kritika, nia dehan bá hamriik iha espellu, haree ó-nia an. Ó-nia an ne'e oinsá, ó-nia an ne'e loos ona ka lae, ó-nia moris la'o tuir ona kalan ka lae. Antes de ó halo krítika ba ema seluk, foti ó-nia liman hatudu ba ema seluk, ó halo ona autokrítika ba ó-nia an ka lae. Ó perfeitu ona ka lae? Ou pelumenus ó halo ó-nia moris tuir ona ukun-fuan sira ne'ebé iha ka lae? Se lae karik, berkacalah, bercerminlah. Jesus fó hanoin ita atu uluk liu hadi'a no halo introspesaun ba ita-nia an antes korrije ou hatudu liman ba ema seluk nia frakeza ou ema nia frajilidade. Ne'e mak vokasaun ba konversaun ne'ebé loloos no auténtiku. Atu ita-nia moris hatudu duni Maromak nia domin. Nu'udar ema kristaun, nu'udar Kristu nia eskolante, Na'i bolu ita atu sai sasin, sai testemuñu Na'i nia domin no laran metin iha Na'i. Ita bele hatudu Na'i nia domin iha moris loroloron, liuhusi perdaun, atensaun ba ema seluk, no sai roman ba sira ne'ebé hasoru nakukun iha sira-nia moris. Dala wa'in, keta hanoin osan barak ne'ebé ita la iha problema. Keta hanoin katak ita iha buat hotu-hotu ne'ebé ita la iha problema. Maluk sira, kuandu wainhira ita haree husi dook, ita hanoin katak buat hotu-hotu di'ak. Maibé wainhira ita halo aprosimasaun, ita besik, ita hatene katak ema ida ho nia problema. Oinsá ita hatene ita-nia maluk seluk iha nakukun laran, lalika husik sira todan liután. Maibé hakbesik pelumenus fó nia liafuan sira ne'ebé maka fó esperansa. Fó liafuan sira ne'ebé konsola. Fó liafuan ne'ebé mak dada sira sai husi nakukun. Labele fó merese. Labele tau mós status sira ne'ebé mak kondena. Labele tau status sira hakerus tan ema seluk. Maibé buka besik. Ida-ne'e mak mizerikórdia. Mizerikórdia loloos atu hakbesik ba sira ne'ebé iha nakukun laran, atu bele lori esperansa ba sira, atu sira bele moris fila fali iha dalan Maromak nian. Wainhira ita iha esperansa ba Maromak, no husik Na'i transforma ita-nia fuan ho nia domin, ita sei sai hanesan ai-hun ne'ebé fó fuan ne'ebé di'ak, fuan ne'ebé lebar, no fuan ne'ebé midar. Ita-nia moris sei sai grasa ba ema seluk, no liuhusi ita, Na'i Maromak nia domin, mundu bele sente, mundu bele haree. Mai ita haka'as an, hakbesik an liután ba Na'i Maromak, ba Kristu, fó ita-nia tempu atu rona nia futar lia, mai hamutuk iha Eukaristia, simu ninia futar isin no raan ne'ebé sai forsa hodi gia ita nafatin atu ita la'o iha dalan loos. Ita hein katak Na'i nia domin no esperansa ba Na'i sempre hakbiit ita. Nune'e ita-nia moris hasuli Na'i nia domin ba ita-nia maluk sira. Atu nune'e mundu ida-ne'e bele nakonu ho domin, atu ema iha mundu ida-ne'e bele moris iha pás, no atu ita hotu bele moris iha ksolok nia laran. Amen. Hamriik ba, ita hametin no hafoun hikas ba. Maun-alin sira, ita rohan ba Aman Maromak bele buat tomak, atu rona nia povu ne'ebé Jesus Kristu kasu ona salan ho nia futar raan. Ba ita-nia Santu Padre, ba Bispu no na'in-ruik, no diosezanu sira, ba ema sira hotu ne'ebé servisu kona-ba kreda, ba Maromak nia povu tomak. Ita harohan. Ba mundu nia ukun-na'in sira, mai ita-nia rain, ba na'in-ulun sira, ba eskola sira, ba profesores sira, ba povu sira hotu atu hetan pás hodi hatene Evanjellu. Ita harohan. Ba ema sira ne'ebé dook husi sira uma, ba sira ne'ebé servisu la iha atu hetan ai-han hemu, ba sira hotu ne'ebé kiak. Ita harohan. Ba ita sira hotu ne'ebé halibur an iha ne'e, fiar Maromak ba ema sira hotu ne'ebé tulun ita-nia parókia, ba ita sira ne'ebé tulun ema kiak sira. Ita harohan. Reza mós ba ema-oan Denilson ho Brian ne'ebé ohin simu sakramentu batizmu, atu ho batizmu santu halo sira na'in-rua sai Maromak nia oan loloos. I tulun mós papá no mamá no iin-sarani no mãe-sarani atu ho sira-nia moris kristaun be di'ak, hodi nafatin gia hatudu dalan iha sira na'in-rua nia moris. Ita harohan. Ita reza ba sira hotu ne'ebé ohin halo tinan moris nian. Ita reza ba Stefânio Conceição, Mariano Ribeiro de Jesus, Padre Klein Valério Carvalho dos Santos, Silzia Valéria dos Santos Carvalho, Benito Soares Cardoso Dias, Massimiliano, ne'ebé tinan 15, Zinera Guterres ho Siquito Pereira, ne'ebé ohin halo sira-nia tinan moris nian, atu Na'i laran luak haktuun iha sira grasa isin-di'ak, matenek, ksolok, fiar metin, no grasa hotu ne'ebé sira ida-idak presiza hodi hala'o di'ak sira-nia moris. No mós husu grasa isin-di'ak ba Santu Padre atu Na'i rekupera ninia saúde hodi fila la'o ninia knaar. No mós reza husu grasa isin-di'ak ba oan Angel Diona da Costa Gama, ne'ebé iha Hospital Belfast, i Jenita ho nia bebé, Sónia, no sira hotu ne'ebé moras atu Na'i laran luak haraik ba sira korajen, fiar metin, no grasa isin-di'ak ba sira ida-idak. Ita harohan. Ba sira hotu ne'ebé Maromak bolu ona liuhusi mundu ida-ne'e, liuliu ita reza ba Francisco de Jesus Luís Gomes, João Filomeno Pereira Alves, bebé oan prematuru bebé, João Freitas, Teresa Neto, Luís de Oliveira, Maurício Freitas, Hermínia Freitas, Cássio Belo, Dulce Belo, Angelina Freitas Belo, Angelina Marçal, Luís da Silva, Maria Manuela, Hilário Nahaloi Soares, João Soares Maris, Stella Pereira, Alessandrina Pereira, Adelino Lai, Henrique, Ana Maria dos Reis Amaral, Mateus da Conceição da Silva, Isadora Rodrigues da Silva, Lizardo da Conceição, Gaspar da Costa, Madalena Mendonça, Virgílio boot ne'ebé hanaran iha ita-nia korpu. Ha'u-nia moris no ha'u-nia feto sira, ne'ebé hanoin iha misa ida-ne'e, ne'ebé hakmatek ulun hein hodi sira. No sira hotu ne'ebé husik ona mundu ne'e iha ita laran rua, simu sira ba iha ita-nia Na'i rohan. Na'i, hatudu laran rua ba mai ami, ba sira ne'ebé kepek, no susar, sira ne'ebé moras, haraik grasa estendiu, haraik pás no dame ba ami-nia komunidade, no haraik grasa atu nune'e fatin moris atu halai hamutuk ho Virjen Maria Maromak Inan, ho nia kabesaun José, ho rahun-manik apóstolu sira no santu hotu be moris, Santa Faustina, São João Paulo II, be moris no ita belun hori mundu hahú, atu hanaran hodi hawera ita, ho Jesus Kristu ita Oan. Hodi Kristu, ho Kristu, iha Kristu, ba ita Aman Maromak, ita Aman Na'i, hamutuk ho Espíritu Santu, hahi'i no glória tomak, oras ne'e no ba nafatin. Amen. Ita maksoin hanoin, ita brani hanoin. Ami bele sai husi sala no buat hotu ne'ebé hasusar, wainhira ami hein Jesus Kristu, Aman Maksoin, ne'ebé hitan mai nakonu ho glória. Na'i Jesus Kristu, Ita-Boot be dehan tiha ona ba Ita-nia apóstolu sira: Ha'u rai hela dame ba imi, fó hela ba imi ha'u-nia dame. Keta hatán ba ami sala, maibé hatán de'it kre no fiar ba. Haraik ba nia unidade no dame tuir Ita hakarak. Ita be Maromak ho Aman hamutuk iha Espíritu Santu. Amen. Nia dame horik nafatin ho imi. Dame Kristu nia pás. Komunga nia ai-han Maksoin, ami harohan ba Ita-Boot laran-luak, atu ai-han santu ne'ebé fó han ami iha mundu ne'e, bele halo ami hetan moris rohan-laek. Ami harohan liuliu Na'i Jesus Kristu, Oan ne'ebé ho Aman, hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Kontinua ita reza ba Santu Padre nia rekuperasaun. Ita mós reza ba ita-nia komunidade ne'ebé oras ne'e prepara hela atu halo lisaun ba ita-nia xefe de komunidade. Ita reza atu bele iha líderes ka xefe sira ne'ebé ho fuan para atu bele lori komunidade la'o hamutuk, la'o iha dalan Maromak nian. Ita reza atu buat hotu ne'ebé akontese tuir nafatin Maromak nia hakarak. Ave Maria. Grasa ba Ita-Boot, Maromak ho Ita-Boot, Ita-Boot di'ak liu entre ita-boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia inan, harohan mai ami sala sira, oras ne'e no oras ne'ebé ami mate. Amen. Glória ba Padre, ba Filho, no ba Espíritu Santu. Jesus Divina Misericórdia. Nossa Senhora do Rosário de Fátima. Samuel Kisa ha'u kanta, husi koru GB, husi GB. I misa domingu ohin, sei responsavel husi koru Beato Akotis. Iha 16 de março, komunidade Osu mak sei responsavel misa. Iha dia 23 de março, komunidade Maubisse, ou komunidade Mambai, sira mak sei responsavel misa. Dia 30 de março, sei responsavel misa husi komunidade ou família Atabae. Ita tama ba programa Páskua nian. Dia 13 de abril, sei responsavel misa ba José Ramos, husi komunidade Likisá. Dia 7 de abril, sei responsavel, iha Kinta-feira Santa, sei responsavel misa ou kanta husi koru GP, João Paulo II. Iha Kinta-feira Santa, se bele maka hili ona atu sai hanesan ou fase apóstolu sira-nia. Primeiru, ita mak simu ona naran husi Señór Francisco Dias. Segundu, Señór Júlio Rocha. Terseiru, Señór Mateus Gomes. Kuartu, Señór Bernardo da Silva. Kintu, Señór Abílio de Rodrigues. Sestu, Señór Apolinário de Rodrigues. Sétimu, Señór Moniz de Gama. Hein katak husi Konsellu Pastorál atu bele haree tan sira bele sei prepara para mai, sei haree mai lima, i ha'u sei simu aprovasaun husi ita-boot sira. Iha Sesta-feira Santa, sei responsavel misa husi Beato Akotis nafatin, iha 18. Dia 19, Samuel Dias, responsavel misa husi koru Joyful Portugal. Domingu Resureisaun, dia 20 de abril, sei responsavel misa husi Santa Filomena Oxfam. Depois de Páskua remata, iha domingu primeiru de Páskua, sei responsavel misa husi JDM, sira ne'ebé foin misa kanta, iha dia 27 de abril. Dia 4 de maio, sei responsavel misa husi komunidade Baribo. Dia 11 de maio, sei responsavel misa husi komunidade Baribo, Bobonaro. Karik Baribo, Bobonaro, bele konfirma ha'u, karik Bobonaro bele kanta hamutuk be, entaun bele konfirma ha'u, se ita-boot sira komunidade bele para kanta ida, bele kanta ida. 18 de maio, responsabilidade koru husi organizasaun PSAT. Iha dia 25 de maio, responsabilidade misa husi organizasaun Kera Saki. Sira ne'ebé mak ha'u sei terminada, hanesan komunidade Lospalos, ita-boot sei prepara ita-boot sira-nia, komunidade Makutu, komunidade Bemasi, grupu rituais 77 ou 77, ita-boot sira, ha'u sei tau hotu iha programa ne'ebé mak firme. Kona-ba oras Páskua nian, só neste momentu, ha'u hatene de'it mak ida kuarta agora, misa três horas loraik, nafatin ke fatin ida-ne'e, i misa husi sesta ba oin, ha'u sei konfirma ha'u, depois de karik seidauk bele toka, tanba seidauk iha informasaun ruma kona-ba misa ne'e. I dala ida tan, husi Konsellu Pastorál, i husi liturjia, parabéns ba ita-boot sira ne'ebé mak kanta, mais mérita, amente ema barak internasionál, i gostaria de outro ba, para de outro ba, kanta por. Pasa lima ba sira. Obrigadu pela atensaun i bom domingu. Obrigadu ba Seksaun Liturjia, ne'ebé halo ona nia knaar hodi fahe responsavel ba liturjia, kada grupu, kada komunidade, ne'ebé lee ona nia data ne'ebé maka markadu ona. Tuirmai ha'u hakarak fó avizu ba ita-boot sira kona-ba kolekte. Ita-nia parish office husu no hein fali taxa. Tanba ita hotu, imi hotu ha'u seidauk tama, tanba ha'u seidauk tama. Ita-boot sira ne'ebé servisu selu taxa iha rai ne'e, imi fó, por ezemplu, imi fó 1 pound, i governu sei aumenta tan 25p. Imi fó 5 pound, katak sira aumenta tan 1 e kuarter, 1 ou 25p. Tanba ne'e maka ita presiza halo rejistu, ita presiza rejistu. Iha ne'e di'ak tanba sira tau iha ne'e ita-nia naran, tau família no membru hotu nia naran, ita iha ona database ba parókia. Por ezemplu, tau iha ne'ebá ema tau Señór Francisco Guterres, sai mai kedas nia kaben nia naran, nia oan hira, oan-feto hira, mane hira, iha ne'ebá, iha hotu. I iha ne'ebá, kuandu ita fó domingu, mak ita mai misa nafatin, ita fó 5 pounds, katak tinan ida ita fó 200 e tal, mais de taxa 65, ita fó 300 e tal ona ba iha kolekte ba uma kreda. Tanba ne'e maka liuliu tan ita tempu Kuarezma, tanba ita mós fó kolekte, balun sei besik hela la tidak, balun fó ona tahan, fó ona 5, balun 10, balun 20, no ha'u haree jenerozidade, maibé the way ka maneira ne'ebé ita fó, di'ak ita hatama iha envelope, rejista, para depois governu mós bele fó tan taxa, ne'e hodi aumenta tan ita-nia kolekte ne'ebé fó. Tanba ne'e maka ha'u lori kópia balu iha ne'e, iha folha rua, i halo favór, depois imi preenxe tiha hotu, depois ita hatama iha parish office, para depois halo rejista, kuandu bainhira imi, ha'u hetan envelope, depois ita tau oin iha misa, i ida foti depois tau naran, tau nia naran, i depois ita rekolla, sira rejista tuir ne'e hotu, para depois ita bele hetan taxa hosi imi-nia kolekte ne'ebé maka imi fó. Ha'u hanoin di'ak liután tempu Kuarezma, domingu, ita halo investimentu, haruka hela ita-nia osan, haruka halo batako, halo hela rai-henek, ou sosar rai-henek fatuk, para halo ita-nia mamutin iha ne'ebá, kuandu ita bá karik ita-nia sasán sira haruka bá. Ne'e hanesan ilustrasaun de'it atu tulun ita, enkoraja ita para atu fó osan hodi tulun kreda nia atividade, i mós bele halo asaun karidade ne'ebé kreda halo. Ha'u hanoin, ha'u kópia balu de'it la ba futuru, maibé sira ne'ebé hetan, sira sei depois ha'u sei prepara atu envia. No bele fó ba sira seluk kópia, ne'e bele kópia tanba ne'e ita tuki ne'e, depois bele halo, fahe ba sira seluk bele hetan, depois ita bele hatama. Se imi labele mai office, bele entrega ba ha'u. Depois ha'u lori ba office hodi rejista iha database parókia Dili Garmani. Ha'u hanoin mak ida-ne'e, obrigadu barak ba ita hotu nia kolaborasaun. Parabéns ba GDM, ne'ebé mós hetan tan halo nova estruturasaun. Ita reza depois iha domingu, festa Divina Misericórdia, sei halo tomada de posse, i depois ita sei kontinua la'o pastorál ba oin liután, la'ós de'it mak ne'e de'it, maibé depois ne'e ita hotu iha diresaun Divina Misericórdia. Parabéns ba imi hotu, no ita hotu iha domingu ida. Amen. Ba. Misa hotu ona, bá ho Maromak. Ha'u hato'o parabéns ba oan na'in-rua, Denilson ho Brian, ne'ebé ohin foin